Take. Ladies, ladies, ladies. Muiping naikha bai. Bolongni muiping khe thumjak. Mai bo tongo. Obo nono kwlwng thangsi. Phung kaham chwng sok pailaijak tabuk. Obo hwnkhe Dalsoi, Dalsoi bazar lai phaikha. Hwnkhe oro tini ang sa bai malai phaikha, mane hiko. Hai. Kuya, kuya ni mung tamo wngkha? Bishal Tripura. Nini para khe? Samono. Belai hambai kuya no, bo tini ano logi rimani bagwi tei khoroknwi tongkho, borok phai tongo. Emne chwng thanglainai tabuk tam para se wngkha mo? Sermon. Para mung tamjani sakha mo? Serolai Tripura haino hai chwng sok pailaijak aro chwngno sahormani khoroksa dara da hwnai manai da hwnai saimanliya bo esto ase. Hwnkhe bini rugi wngmani kisa balokjak hwnwi kham kheno phaidi hwnwi ano call khaimani, hwnkhe ang bo yango phaijak miya Dolai o, hwnkhe ba thangwi naisina hwnwi chwng tabuk thanglai tongo. Tabuk oro bathaklai tongo ta, tei khoroknwi no nasing tongo, chwng aswk lama sisukya. Ang bo yango phai phano yang bising rogo aswk hapjakya. Aboni bagwi borokno nasinglai tongo ta. Belai satung tini. Koyek din belai satung, hai phano khana ka hwnkhe tongmaya. Jeswk bui sokya jaga hwnkhe chwng sokpaio. Abono Ishwarni kaisa phan chwngno ringwi tuo. Hwnkhe oro tini kuyano manwi belai hambai. Hwnkhe kuyani bo channel tongo, norok bono support khaibaidi, bo teibo borokno help khai tongo. Hai phano ang khe video rok khaijakya, but buini support manma bagwi, buini asirwad manma bagwi khaidi hwnwi ang bo khaikha kisa misa. Hinkhe actually ang phan mama hinkhe chini Da Pohor, and ang khe uansugo Da Pohor, ang Da Pohor ringyawi chini real hero Tiprasa hwnwi uansugo. Hai hwnwi uansugo ang. Because bo mwtai rok to chwng bwkhao se feel khai mano. But Da Pohor khe ekdom real o se phunugwi rwo bini kam rokno, hinkhe chwng uansuk ang bono real hero hwnwi, norok bini audience rok tamo hin uansuk ang saimaya, but ang bono ani God jesai ang bono manwi o, ang respect rwo Da Pohor no, belai khe hambai bo tini swk gorom dino satung no satung hiyagwi phai manjak phaima bagwi, but ang bo ringkha hinkhe ang kaisa jaga thangmani no, hai phano ang video rok khaijakya, hinkhe dara ringkha hinkhe ang uansukha. Ani God ano ringkha, ang bini loge rima chao hwnwi uansui phaio. Belai khe hambai dara nwng tam hinai, tam sasinai, o swk satung no satung hiyagwi yang Dolai district o phaiwi nini kam khaima bagwi. Aswkno. Hambai, hambai, belai khe hinkhe norok bo support khaibaidi kuyano. Bini bo channel tongo, phaidi chwng bono bo tisa laiano. Bo kwbangma teibo ani sai help khaijak tamo khe. Haya, haya. Phunukya. Hinkhe tini bo ai malaikha. Abo Isorokno malai rio hai. Abo hairokno chwngno. Yango kuya song phai tongo, borok chwngno twi nai tabuk. Chwng tabuk thanglai sinai. 6 baje se nikal raha hum. Hambai. Chwng lama se angwi tabuk kuya song chwngno twi nai ta. Hwnkhe kuya bo khai to a parani no. Chwng tabuk thanglai nai ta. Tabuk mai cha, kok ta khe thangnai bo. Nangya. Nangya, nangya. Oh, bo da? Bini bwrwi. To, oh. Thanani kosto wng tong. Oh, oro malai phaikha. Bosoi bai. Chwng bumoro no thana hwnwi phailaimani. Obo khani chwrai da? Ehe, nogo mangsa. Oh, oh. Pachjona kago. Oh. Hwnkhe norok oro samung khaina haino ta? Samung khlai ta. Samung khlai ang khe. Oh. Oh, oro samung khaina phaijak o bosoi. Yang kowai bagan mang se ble bongni dalong rokni mang nana. Oro samung khai pai ta. Oh. Hwnkhe bo khai nogo haino kwlai tongkha ta? Nogo no kwlai tongkha. Ang samung khlai ang khe bo borok. Tamo wngmani, emne tamo wngmani? Emne khe. Swkang khai. Hanya. Ang tei wng tei no. Rugi bo saite manya. Hasti hai khe rong wngmani no romkhala 3 bosor tisi choli tongkha. Oh. Tabo bisi 5 bosor tisi kakha. Chole maya wngmani khe 3 bosor kakha. Nangkha bolo kha. Tabok jaga bo himaya. Sakai sa chana se cha bai sisti ong maya. A dalo di. Ha, setemang mani. Ha, ya. Lumya kunu sani. Lumbu lumya. Mungsa phano wngya. Phunukya kho, ba kunu doctor phunukya kho. Doctor phunukjak. Ko tamo hwnwi saba borok. Mungsa phano saya doctor. Hwnkhe check khaima rok kunu report kunu nukjakya. District hospital twlang ha. Romwi se namaya. Hwnkhe tamo wngkha se abo. Bong mang se toro, bong mang tabo yak yak last ta. Ombuya. Hey, finally, phai sokha ta. Hathai le hathai no. Oh my God. Hathai le hathai no. Belai tongthotok jaga khe. Hingkhe je swkang boroni to BPL no tongo. Abo chini to jotono APL. Hingkhe omo hai nok rogo nwng APL mankha hingkhe chwng bahai khe tikinai na. Buino kuso facility kuno mane ekdom sorkari hoite bo kuno facility ekta biri si manung ya kho chini bumungoi. Mane vote to chwng agini hoite marikha prai 2008, 6, 7 ni bisingni jorano no chwng vote rigwi marikha. Haibon chini bagwi kuno mane ekta facility hi nini bumungoi biri koha nwng rikha ba kuai pan kheli ong phano ekta rikha. Omo hai kwrwi. Card rok tong na, ration card rok tong. Naidi chwng. Ration card rok tong na le. Ha, ero de. Nongni nong. Broni to duita voter to. Hingke borok to mute satjon. Ration card ba APL. Ration card APL se, obo bo. Mane o ration card man mani bo bisi ongkha hingke to 1 bosor. Boro 1 bosor na 2 bosor ongkhna, omo hai ongkhna. Chwng omo baksa se mano. Ani bo haino, bini bo haino, tai o bini bo haino. Hingke bui je koyekjona to mankhano nok, nok huk. Hingke bo to mane je kwrwi bo, bini bagwi taisi kwrwi. Kwrwi to twi bai se taisi ekdom APL card chanani omo hai. Ha? Mode ADC area nong khna ble. Bo bisi klai. Bo Unakoti Kumarghat. 50 Pabiasora. 50 Pabiasora. Pabiasora klai na. 49, 50 na. Thik ase. Ko chana se mai kwrwi hingke tongna bo nok kwrwi no omo hai no tongo. Tamo khai bini je o naidi bini bwsarok tei bo tongkho. Oro tai dui jona tongkho, tin jona. Borok chwla mang da bwrwi khe kwrwi da? Chwla tin jona bwrwi tin jona. Oh. Oh, Dram. Bini bwsarok. Bini bwsarok kwrwmani no, mane highest kotor wngkha omo hai bono. Naidi. Bono mane bini bwta tongo, bini bwta taisi bini khai kisa wngkha tola o bara. Oh, wngkha. Oh, mo khai bini bai. Bini bahanok. Mane 2 number, 3 number bo, bo, mo kusu to na. Bini kusu. Bwrwi kwnwi chwla kwtham. Oh, bwrwi kwnwi chwla kwtham. Naidi o boroni kangmung, chungmung, tongmung, chamung. Ekdom bebak no haino. Aswk baino mane joto tuk tong phaikha aswk mane tabuk phano boroni bagwi kunu facility ba ani bagwi ba boroni bagwi je chini ekta tam hinai je chwng kwtal di hingwi hinai na ki ageni vote to chwng ageni jora rikha no rikha. Haiphano kunu mane ekta kunu mane tabuk facility sorkar ba officer sika ba ekta MLA sika ba ekta montri sika, omo hai buya kwrwi. Hospital o tongna admit. rok bagwi ani kunu kwrwi, idea kwrwi. Pore ang same same ang khaina tongo. No, no, no problem. Ladies, ladies, ladies. Tongo bro, ar tai duijona tongkho dara. Nung motor kaisa, okra. Sorry, ang tam kaisa nai, kuno idea kwrwi, because ang first time phaio. Omo solani. Call khaikha. Oh, kusu to tong. Bini bai. Bini khe chikono. Ekdom same, thik wngnai no dara bo. Bini bai, bo to bai bo. Tai bro phaikha ble. Mo khe bini koya tong khna ha sikon. Tongo, tongo. Hasing nong ma bo. Tongo, tongo, tongo. Tai duijona tongo. Bro se tongo ble. Kok khuksa si saya bro, o news o Hamaya khe samaya phru phru tongni ba tma ble. Omo sadi na. Nini khe chwla rokni khe ang khujak liya ta. Ani ang bo mane idea kwrwi bai twi manliya. Omo dai kwrwi mase. Hotat khaise phaijago ang bo. Yak room sa. Bono okra ble na. He boyo dara. Bini kotor si tongo tai. Ekdom bwrwi. Aswk no. Chwla. Chwla ekdom bwra no. Chikon. Bini pore bo. Hingke bo bo. Hingke tai bini pore kaisa tongkho. Kisa motamoti dakti kusu tonai sara. Kok samani bini tongmani. Bwrwi biye. Ba aswk chukya bai no bo mwtango tabuk. Birat khe mwtango bo mwtango. Hamnai. Bo mwtango bo mwtango. Ek number borok duijono. Soi sat jona cover khlainai. Borok duijono no cover khlai. Yak rum, yak rum. Joto no yak rum, yak rum. Borok no tabuk boma samungo thangkhai songwi rok ma chalai ta bwrwi no. Borok no mai khe tongthai khe borok songnai. Tongthai ma chalai. Chukya bai no borok ma khlaio. To. Ani je ang bai khe twi hema borok no phang thangbai kha, borok khe songwi to. Hingke nini baba ni bagwi nang chubachu sana muchung na chini borok rok no hamnai to nini baba. Chwng tabuk phaikha je mansak chwng nai nai nini baba ni bagwi to kuku. Nini mung tamo? Pitarani. Tei rok pori thorok pori nai to. Pori? Pori? Pori. Class 2 pori. Class 2 pori na? Nung khe pori? Pori. Class 1 pori. Nung khe pori? Bo school o pori sa bro? Noni school bro jaga? Yang Hakchal de. Oro Hakchal de na. College de na Langsa. Primary school. Hakchal, hini na thango. Abono gam khe pori di. Tei rok oi thok rok phulna ri bujikha. Chwng naiga chwrai rok no nugwi se teibo khairokgo. Abono ta. Abono ta. Hingke chwng thalai se ta dora. Dara mai mui songwi paikha ble. Chwng saya. Ekdom mai mui songwi. Kisa mankha to. Abono salai se de norok dara. Chai thamano dara cha wngwi. Chaliya, chaliya. Aswk to somoi nangglak. Nai, hai khe bose. Hai khe de. Hai khe. Nono kolom thangsi. Muya pingmani. Muya. Mai salai kha norok? Abo chwng nai phailai khe pal khani. Tamo khlai man nailai wngkha se. Bono to. Mane samung rok khlaima tongjak kha to na. Abo nogo tei kono chwrai rok bo kwbangma hwnkhe chanai rok. Bwrwi khoroknwi chwla khoroksa. Din hisab bwswk rok man nung yang kha dino. Tino 500 ya, 350. To 350 se o bwrwi bwla, bwrwi bwla. Waisa mano, waisa mani. Oh, 300 se na. Oh, sapta, sapta. Sapta rok waini rok. Oh, oh. Waisa waisa hwnkhe hai dui sapta rok hai achugwi. Ta, o dekha kwrwngwi chai ma tong ta. Oh. O bolong ni mui kwthwng rok somoi ga thagwi. Ta, oh. Abono ta. Do ko hwnkhe basai thalai sini do. Chwng tam khaima nailai ta. Ha? Thangka basai do. Do. Karamchara ngo yang Sermon. Yang thangka. Sermon, Sermon. Sermon.